Vaya a la verga. Ay, liberaron. Bueno, liberaron los mancos. Ahora no me fue para donde no era. Me fue para donde no era. Hablando de manco. Por eso estoy esperando. Tranquila. Cállese, señora. Váyase a la mierda. Mira, Pedro, por favor, con mucho cariño. Mancho de mierda. Estaba encima de todos los pollos, qué insulte. Me dejaron hoy no me quiera. El fuego. 4, 3, 2. Ah, sí, demasiado, Dios mío. Ay, no, no, ay, no. Fuiste mucha papa. Literal, porque estaba comiendo cazuela. Mentiroso, dijeron que no tenía papa la cazuela. Mentira, sí tenía. Tenía. Pero más zapallo. Como zapallo que pasa. No, porque Zapallo, cargo. no. El zapallo dice que hace. Cuidado, Zapallo nada de cuidado. No. Zapallo sí. Mi madre de la bandada. Qué asco el bicho que tiene. Maldito pueblo de verga. ¿Qué pasó? No me pegué justo, maldito Quaking, maldita basura. Le estaba tirando trinques, pero... Me chupo un huevo, maldito. ¡Salud! Cuidado, ¡Ay, no! cuidado. Vale, ver. Mira. ¡Ay! ¡Qué mierda me pegó! ¡Ah! ¡Ah! ¡No te la voy a ¡de mierda! Porque fueron tan perra. Pero soy mocho, cerda. Me voy a ir a la chucha. Ahora debemos encargarnos de la más grande. Activaré las metas para Lizras. Ay, concha de Es lo madre. que ustedes llaman garfabol, Bueno, pues, novatos. retiro cuando están los- Usen la los 7 pelota para minutos. llamar su atención. Ya aguanto, tío. A la verga. Al menos sabemos que funciona. ¡Dale, cerdo! Tengan cuidado. Sí, adiós. Anika, deja de correr del primero. Es paladín, o sea, te puedes caer. No me importa. ¡Ah! Pega primero que yo también, mamá. La verga, Marcelo. Cuidado, ¿Cómo vas a decir que tienen eso? ¿Pero si no le pegué? cuidado. Mira, ahí dice... Marica, y se ve terminado de activar y tiene un mordisco. Pero ahí que dice... ¿Quién fundó la ramilleta? Cuidado, Mamá acaba. Dame la señora ahora. Tomen esto. La grabadora le hace que le pusiste. cuidado. Falta solo 4, 3, A la verga. 2, 1. Cuidado, Yo tiro la última bolita. Hagamos otra cosita más de esta y... Bueno, que pega fuerte la raíz. Y ahora... cuidado, ¡ay! Un quique. cuidado. Ah, listo, se lee, vamos. Cuidado, Tomen esto. ¿Pero? No. No puedo ver eso, no. Lo tiramos en el Bergamo. cuidado, El Bergamo. Lo cuidado. podemos gastar en el siguiente punto. Voy a hacer un pull 3 maldito. Maldito bastardo, infeliz, por convencer. Parece que me no logra. 4,
Pero yo dije, estoy de vacaciones, ¿se puede un café o qué? Cuidado. Con la cadera ahí, weón. Oh, la puta madre, no había echado cuando de mierda. Cuidado. ¿Qué querías si estaba todo controlado? Controléis. Ay, yo Cuidado. que está aprendiendo feo el muerto. Ah, mi, yo no sé cómo estaba ahí. Mil kills. No me funciona bien el teclado. Mi defecto, si me muero con un charco, tengo la tecla E y la W pegada. Cuidado. Ahora sí, es una de que Marcelo me manda la puta dirección. Cuidado. ¿Cuándo? Anita, ¿viste que sigue siendo mentira? Llama. Ni siquiera sabe la dirección. Pues bien, Ryan. ¿No Juan Pablo te gusta? No, Pablo no es hace 2 años que no vivimos ahí. Tampoco. ¿Cuándo está Pablo en el Hace 2 años que no vivo ahí. Es como Marcelo, despertaste del coma. Hace 10 años que no vivimos ahí. Claro. Culea, cagón. Estoy esperando que llegue el puto monje, a ver si... Al tío Moncho. Cuidado. 4, 3. Vamos, a darle pues, por bocón. Mamá, Buena, que llegó el señor Costa. Ahí lo de. Mamá escucho borrón. ¡ay! ¿Qué ha pasado? ¿Qué pasa? Bueno, Julián, Le tiré el corte a la mierda y no tenía para. Vale. nos cortaron el Mystic. Yo estaba en CD. Tenía el parálisis en la mano y me mató el salto del dragón. ¿Cómo se llama el jefe? ¿No la del árbol? No, por acá. ¿Qué? Mancho, se le perdió el norte. ¡Coño la madre, salgan! ¡Ay! ¿Por qué se están muriendo? No sé por qué están dando tanto daño. No tengo ni puta idea. Yo sé que por el escalado, pues, pero... Marica, ¿no es para que se están muriendo así? No, aquí no se ve Marcelo. Maldita sea Marcelo con toda su generación. Pero si no te lo pegué. No me está dañando. 4, 3, 2, 1. Ese anillo, no te quiero decir Por el culo. poncho, Con el culo. pero no lo moviste en el Switch. Aló, aló, aló. Aló, Está aló. demasiado lejos. ¡Qué loco! ¡Ay, no! Cuidado. Maldita sea el que se quedó atrás. No, la puta madre, buena No, los mató los nenes. No, que había una puta maceta que no podíamos mover para el lado, Sí. weón. Esta maceta vi. Cuidado. No nos podíamos correr del frontal que nos alcanzábamos a correr del sur. ¿Y tú dónde corre ella? Porque te fuiste por otro lado. Nosotros quedamos del otro lado del Que yo frontal. pensé que No, mamacudo nomás. Cuidado. a la verga, Marcelo. Mamá huevada. Buenas a la verga. Cuidado. Ya. ¡Ay, los piojitos me están matando! 3, 2, 1. Da más potencial. Cuidado. Bueno, te quería batido, me escondí. ¿no? Igual. Dejen de pisarme con el vergüenza. Me lo voy a quedar aquí.
No te puedo jugar si estoy metido ahí atrás. ¿Y el EPS se ve por Bluetooth o qué? Pero tiene ahí. Tiene falta. Me morí a la perdición. Disculpen el desorden. Ha pasado largo tiempo desde la última vez que hubo estudiantes aquí. Lo que te vale Estoy puro amarillo. preparando la lección. Se me rompe en medio el pack, cagamos. Déjalo la mano ahí. Ven, Mimi. No estaría tapado abajo de otra cosa. De uso de mi miedo. Ah, Sí, muy bueno. está mimida. Está mimida. Mimida. Todo. ¿Eh? Pero fui por killer. Lo tengo ganado. Kick. El manco. Tiene que estar agresiva. A ver. Hace mucho tiempo, los miembros del vuelo azul mira, ve. sobrecargaron un elemental arcano por accidente y ¿Qué crearon hace? un poderoso ensamblaje llamado Vexamus, que rápidamente empezó a hacer estragos. Los dragones azules lucharon contra Vexamus con fiereza e intentaron impedir que absorbiera los orbes arcanos perdidos que le permitirían descontrolarse aún más. Vexamus comenzó a manifestar poderosas bombas arcanas para repeler a los dragones. Estaban cerca de la victoria. Vexamus desató todo su poder arcano. Pinche voz, perro. Vexamus no absorbió ningún. Tengo moneda me gusta, por eso no te morí. No sé si me había tirado igual, pero me Con Quake otra vez. Maldita sea. Y el casi ahora no tiene los brazos encendidos. El que le pongo al rey se lo va a poner. Ya, Carlos. Deberían esforzarse más. ¿Cómo me voy, tío? Porque ¿para qué corres para si el rey te persiguió? Bueno, No tenés nada responsabilidad. No es lo que dice el libro. Los dragones absorbieron los orbes, no Vexamus. ¿Cómo está? Que largas tiempo. No, sí, como, ya fue. Creo que no fue buena idea tanto melee en Quake, pero bueno.
Claro, tengo esta voz de mierda. Algeria no debería marcarlo. ¿La bolita? ¿Mm? ¿Qué cosa? Con la... ¿Con el chat? Es que eso se acaba que en piedra. Marica, como mola. 3, 2, 1. Examus comenzó a manifestar poderosas bombas arcanas. Dragones estaban cerca de la ¿Qué? ¿Se había pasado encima la puta bota? Ese de ahí lo moví mucho, weón. No nos movieron si no se atravesaron ustedes. Digo, hay un montón. Los dragones abrieron los orbes. Yo tengo Deberían body. esforzarse más. Están dando bolas al bol. 4, 3, 2, 1. Para... ¿Navy Red? Nos va a marcar a mí. Dame un segundo que estoy... Como Nika estaba casi mamando, el... Estoy viendo la vida, no se murió. Yo tenía de todo para hacer. Examus hizo todo Ahora lo que que te mato. pudo para derrotar a los dragones. El rey de la sangre. Finalmente sucumbió. Marcelo, qué verga tu DPS de mierda. ¿Qué dice qué? ¿Qué tiene? Está re bajo. Pero si me he muerto 2 veces la piedra. Sí. Que no pego. Me muero con ustedes. No tengo nada. Esto no la puedo. ¿Ustedes cómo me dijeron? No le pegó a mi inicia porque estaba... Estaba loquita. Bien. Cuidado. 4, 3, 2, 1. ¿Qué te pega? Cuidado. ¿Qué pasa los misiles? No tengo corte. Tengo parálisis. Cuidado. No, carro, güey.
Eres tú. Por lo menos lo corta. No es mucho, pero... No tengo otra cosa. ¡Homicidio! ¡Corte! 3, 2, 1. ¡Los elementos responden a mí! Five, four, No. Ahorita quemó, así que... Igual. 4, 3, 2, 1. La conquista de Estos son salones sagrados del conocimiento. Solo pueden ingresar los estudiantes matriculados. 5, 4, Piensa en lo que has hecho. Intentando. Puntos de mérito. Bacala. ¡Huye, pequeña! Cuidado. Uy, la mano. Yo. Estaba tirando el número de pedazos Tal vez le haría. Después cierto. ¡Huye, pequeña! Aquí. Mérito para ti. Cuidado. 4, 3, Aprende esta lección. 2, 1. Puntos de mérito. Quedan 20 segundos. ¡Huye, pequeña! Las calificaciones para malos estudiantes. No me tires el pantalón a mí, por favor, por favor, por favor. Cuidado. Oye, la mano. Esta lección. Las calificaciones para malos estudiantes. ¡Ay, me pasó ¡Huye, presión! pequeña! ¡Ah, me mató! No voy a quemar porque se me Puntos de mérito para ti. Cuidado. Aprende esta lección. Puntos de mérito para ti. Ay, parece que los parámetros que incluían el hechizo que dejé en mi ausencia fueron un poco extremos. Gracias por tu ayuda para dejar lista la escuela.